Hai bayarok phung kaham khakhayo narok jotona kaham kedeng tongbaina hanai tini phungai muya phaina hanai ongkhorjak muya phainani wa bagano tabuk thangai tongo narok nai tongbaidi jeng busuk muya man khe narok no phunungnai narok soya kari nai tongdi thangte thangte lamo khom bufang kaisa ekdom motom jib jib mankha tomo khumjana bo ase ko motomo bahai sip sip yang piarok kebangma berangjak modu telangna bagai eko piarok kebangma berangjak modu telangna bagai belai keno khum naithok tei motom aboni modu khlaina khumni bumung tang saimia tamo bufang khaba ke finally tabuk thangai tongo muya phainani wa bagano ko lama tini muya chainai gena phaioi muya bagano sokbai ke tabuk muya rutugui tongo naitong di norok muya busukman iko wa bagan orono muya manai abo tamo wa sengkhang wandal dang khamo wa milik bosonga hapai ka tabuk oro wa bagan nang se kobangma muya available manto tabuk kha watui kaham ke kelaya khoba harok sia koi he muya kaham ke maya ko haipano yaphango rutukha ke kongsa kongnoi mano ka abono chung phailai tongo tini phungni mui songna bagai gai ke yaphango chung rutugui naio tongkha yaphango achaio bwsa bwsa ke abono chung phailai tongo ke kisasa mankha phunugui narok no naitongdi ekdom sap wa bolong phano ekdom sap ro muya phainan ke aram nango bolong kwrui kisa watui kaham ke kelaya khobai ha kaham ke sisuyako aboni bagai kisa rutugui maphaio ha sibai ke oro muya burung hingke kwbangma oro borok phaio 50-60 jon phaio salo muyani jorao yo bahaita hingke oro kongsa chikon chitir naiman bwtui ngana gena wa bereng hi kongsa mankha bereng abo hai khe ma rutugo ko bwsa bwsa abo tak phaiya taiha torgara thung iko ekdom bwsa iko bwsa hi iko abo tak phaiya ko taiha torgara thung tei salai khon kotomang thangna afuru phainai yo bahai khe muya phaio aro bo kaisa hi sa chai tongo ko khasi gini phai tongo naro abo hokena wa busu ganang oro khato tei tui siyako tei bacheyako haipano yasko hma khatong muya yasko hmane wa busu ganang kapla wa busu ganang obo atka pai rok rwkha khe baji dukhu mano haida wa busu ganang muya oro achayako tei bo hakarani hi kongsa mangkha oro tei kongsa iko nog nugui mangkha na abo chador o wngkha iko kongsa amtabo ang phuinai wa milik obo rok hai khe no phui ma tongo hi kongsa mangkha ro kongsa kongnoi khe mangkha no abo chador o wngta tabuk tai bisi kwrwi kha tai sapta kaisa 7 days rok hwnkhe no available watui kelai khe available wngnai tabuk jotono gera pair tongmani jora hingke watui kisa mankha no borok haino pepla sai phaini salsa bini muya koto koto wngthang abo hai khe muya phaikha amikheteng kwrwi jora rogo abo hai khe phaioi mui rok songui chai mano
ora harbra sih ekor nasi nai harbra yang tola pura harbra watai furu ke belai kisili kelayo yang kata bo kisa yakrai so kusia ngkoi matong habeno bolong le keri o belai ni bagai engko wa belai ni bagai hi abo kisile wa milik bosong nai bekha tai kisa naina tong kho wa milik bosongo eta finally leng suka hasam kamang bere harbra thaijing nong no phunuka harbra o harbra kawi rutuma lengkha angka tabang asugui tongo he isa res khai tongo kolom thei gamang baikha srapsa res khai haino hai taisa wa milik bosong je tongmani o nai aboni agolo ke wandal bosong kisa nailangai thangsi nai nogo ai taisa rutungan chengkha abo oro rutukliya aro hakana wa bosu gnang aya oma bosu bai kaca katala aya wa bosu gnang obose khunjo kaca sai kongo phemese hi oma khunjo paithanga o wa bosu gnang muya khe koto no ekdom bothor krei haipano bono baksa thogya hanai sanai kriba ang botini abono phaliya tabo wandal bosonga habai sinai ke ka abo jotono walang bagan mamang फाइटे जों विनोद बिहारी बे मालाइका झारखंड ने कहाँ से आया क्या करता है हाँ किसके लिए किसके लिए अभी घर नहीं जाएगा चलो हम भी जाएगा चलो इधर देखो थोड़ा बाय बाय बोल दो थाइसिंग मालाय मैंने आबो के विनोद बो रांची नि झारखंड बाताव सामुं तंगते बो बाताव सामरो तांगने रां पैसा करै हिङै बो बिनि नगद थांमालिया थाइसिंग मालाय मैंने आबो के विनोद नि नंलाय बनो बिन बुं विनोद टाइटेला साइमिया बिहारी होनलायो बो कनो रांची नि झारखंड नि बो बाताव फाइमानि 12 বছর হাইরক ओंखा दाबो फन बनoko सगैयाखौ गेबनो नगो थायदा माने थाइ थांलियानि साव ब सिनि जमनि नग्रगो तंगो बलक थुमथुरगो थाइसिं नुखना वासें थुमतंमनि आबो मेखितिं दंग्रनान बागै थुमकना सिन पारन तंबो ताबो के बर आं पैसा करिन बागै नग नुखुंरगो थांमाले ताइ थानाबो मुसुंनि यांगन तंथगुनि साव ब ताबुक तंगै तंगो ताबुक वान्डाल bosongo sokpaikya oro toro tong ngaine kisa naiye maya ke thangsi mite nogo to wandal bosong ro ala jaikena haipano tikri hai mamang sing tongoro ya phangang hi naine di wandal bosong hi thas ke kaija ekdom sap wandal bosong eko beseng naitok khaisik tite muya phai tongmana ro jaga bo sap ekdom lekina jaga gahama wa bosong na hani besu thas wandal bosong ni koro wandal bosong orale muya tongkha kisa goireng hai goireng phan khaisikin thangmana ekdom sap muya phaine bagi koro ringya rok phan se phaimano bolong kari jara phaibene rok phaibe baidi muya kaham tai sapta kaini ni agolo ke muya available manthongnai kamuya eko yang naidi ko amsek mangkha sadro bangkha kawa talang ta khugui mui songai sasin asuk nangkha tinini video asa jarano jotona hambai nai tongni norok soya tebo kaham video nugnai muskango subscribe tai like khlaidi kaham video tebo nugnai